wasawasa. Na yakaligili waqaku nei dredre. Sa rauta me nice tu ga kemuni na ita. Sa rauta me caca ligiligi tu ga. Amerika, Amerika ga. Ena tana waqa ni draki ca. Sa rauti mata i sau ga ni kena dau ga. Na toka ni marama na itamarawa. Ni vakalelevi e tai koya. Ka inadi me kavetanitaka. Waisilivu au ciba. Keu vakekeli ko Ulamadelana. Keu vakasaqara na mata ni ciba mai wasawasa. Na yaloka ni dili waqaku nei dredre. Sa rauta me nice tu ga kemuni na ita. Sa rauta me caca ligiligi tu ga. Sa rauta me nice tu ga kemuni na ita. Sa rauta me caca ligiligi tu ga. Sa rauta me nice tu ga kemuni na ita. Viti FM, sere vou kei Trai. Fiji's ready to drink vodka. Ia, sivi toka vei keda na 8 ena 4 na miniti ena siga levu kaburaki qo na Viti FM. Veikidavaki tiko ga yani vei kemuni kece na turaga na marama, cauravou, na gone yalewa, ni dau vata tale tu ga mai ena yakavi vinaka ni siga Moniti, na ika18 ni siga, e siga nidai, na nomuni sema toka mai qori ena siga levu kaburaki qo na Viti FM, ena 92 FM, 92.2 FM, 92.6 FM. Ena veivanua duidui ni sema tiko mai kina ena yaua vinaka qo. Vodo toka mai qori loma ni lori, se na taxi, se loma ni minibus, se basi, se keria. Vanua cava ga o dabe toka kina qori, o sema toka mai ena yaua vinaka qo ni sere vou. Ia, sa vakabula tiko ga yani vei kemuni. Vaka kina ki vei kemuni tale ga na sema toka mai qori ena Facebook page ni Viti FM, ena vuku ni live vakayacori tiko me baleta na noda program qo na sere vou ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka tale ga kina kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni vinaka. E rawa ni dau mai voqa voutaki tu kina na veisere eso. Mai vei ira na veimatasere era tu ena noda vanua, vaka kina ki vei ira tale ga na veimatasere era sa lai veiqaravi tu ena vuku ni cakacaka mai vanua tani. Vakabula tu yani qori ki vei Kalaveti Roko, ni bula vinaka sir. Mataqali mai Matailobau, Naitasiri, vakabibi ga, sa veinanumi tale tu ga mai o koya ki vei, oi, vei ira kece na gone ni Matailobau mai Naitasiri, vakabibi kina matavuvale na Siko na Tui Dali. Dou sa bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, vinaka vakalevu mataqali, na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vaka kina ki vei Manasa Dibeci, ni bula vinaka mataqali. Mai Christchurch, mai na veibolabala vulavula mai Niusiladi, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka qo. Ena vuku ni noda mai veitokani tiko ena vuku ni noda program qo ni yaua ni sere vou kei Paradise Beverages, se na sere vou kei Paradise with Bounty Strong. Ena bogi vinaka nikua ni kila vinaka tiko ni sa veisautaki tiko na icocovi, ni na qai biu tale tu ga e dua na taro me baleta tiko na kena veisivisivitaki tiko se na o cei na turaga se na marama, se turaga mai vei, koya era ira na daunivucu e dau mai voqa voutaki na nodra sere. Ia na noda sere vou ena bogi vinaka nikua. Na sere qo e sa qai vakau tiko ga mai ena yakavi edaidai. Qo na nona sere na turaga qo o Marika Nakete, noqu yaca qo. Marika Nakete. Vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani, ia na italanoa beka ga ni sere ena gadrevi tale ga me na talanoataki ena yakavi vinaka nikua. Qo na sere qo me baleti tiko ga e dua na kabani ga ni caregiver. Era na kabani ni taukei ka tiko sara mai California, na vanua levu qori ko Amerika. Yaca ni kabani qo ni caregiver qo mai na vanua levu ko Amerika, mai California, oya na Reliable Agency. Reliable Agency. Qo na kena italanoa me baleta na sere qo. Kena iliuliu tiko ga o Tumara Kubuabola mai na yanuyanu qori, na yanuyanu bulabula o Somosomo mai Taveuni, ena na koro qori o Somosomo, ena yanuyanu bulabula qori mai Taveuni. Ia, ia na italanoa me baleta na sere qo ena yakavi vinaka nikua. Sa da na kila vinaka sara toka ga na veiqaravi e vakayacora tiko na kabani qo na Reliable Agency, ena vuku ni nodra qaravi tu o ira na kena matua mai na vanua levu ko Amerika. Ia, sa votai tu ga na sere qo ki vei Keri Damudamu kei ratou na nomu ilawalawa veiqaravi tu ga na Reliable Agency. Dou sa nanumi tu ga ni vakabibi ena wase ni gauna vinaka qo. Nuitaki ni na marautaki na kena qo. Da vakavinavinaka tale kina kena veitokoni na Paradise Beverages ena vuku ni nona sponsor taka tiko na iyau oqo ena bogi vinaka nikua. Da rogoca mada na italanoa ni sere qo. Marika na Kete. Dou sa bula vinaka. VTFM Serevou K Drive. Fiji's ready to drink vodka. Ia, ia na noda sere vou ena bogi vinaka nikua mai, lagata tiko na turaga qori Marika Nakete. Dou sa bula vinaka ena vuku ni italanoa me baleta tiko na kabani, liutaka tiko ga se na kabani ni iTaukei. Dau ni veiqaravi ena vuku ni caregiver mai na vanua levu ko Amerika, mai California. Ia, na kedratou sere sa mai lagata tiko ena bogi vinaka nikua. Eda vakavinavinaka tiko ki vei ira na dau ni vucu ena vuku ni nodra tokona tiko mai na vuku ni program oqo. Ena vuku ni kena dau mai voqavutaki kina na veisere vovou eso. Vei ira na dau ni vucu era tu ena noda vanua kei ira era sa veiqaravi tu mai mai vanua tani, e. Au vakabula tiko ga yani ki vei Lagilagi Tuiviani, ni bula vinaka tau. Au vaka kina vei Inise Toya Malabe, o, Dance Malabe. Au vaka kina vei Bill Laisenia, ni bula vinaka. Au vaka kina vei tinai Leli Kaci mai Wai, ni bula vinaka. Vanuinui vinaka tu yani vei kemuni qori mai Australia se mai Niusiladi. Vanuinui vinaka tu yani. Amelia Vax, ni bula vinaka. O Dinaomi Rogoiwaqa, ni bula vinaka tau. Vanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nidai. Sensi Torocacola vinaka. Vaka kina vei Amelia Vax. Vanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nidai. Silia Mere, ni bula vinaka mai na Parataisi Vunitaki mai Savusavu. Seri Galo Cola, ni bula vinaka mai na koro na Sereki ni Vuli, isa. Vinaka vakalevu na sema tu mai Knox Sevutia. Sa vanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nidai. Nuitaki ni na marautaki na kena qo. Voqa ni Domomu, veivueti ni Vodre ni Namasi. Vakavinavinaka kina kabani qo na Paradise Beverages, Tribe. Kei na matala tiko mai na kena taro e sa na vakarautaki yani. Ni lalako sa na nomu tale na paketi ya. Qo na Viti FM e kamica qai kati. Vakabula tale toka yani qori ki vei Radaiga Noa, ni bula vinaka. Sema toka mai, mai Brisbane, o Mili, sema toka mai, mai Nauru, kei Sofi mai Tavua, dou bula vinaka. Seri Vau, Ranayadra, na matavuvale ga na Loco, mai Tagaloli Lautoka ena bogi nidai, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena wase ni gauna vinaka qo. Ei, vei kemudou e Keri Damudamu, kei ratou na ilawalawa qori mai na Reliable Agency. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua, e. Cava tale toka ga i ke na noda porokaramu qo ni aua ni Serevou ena bogi edaidai.